דער יונתן שווארץ, ער איז סתם מגזם. ער הייסט קינדער חתונה האבן קיין טאטעס, ער גייט חתונה מאכן מיט דעת תורה, ווערט אים געפרעגט, פארט שיקטס ארום אויף groups זייטס busy. איך וויל ענק נאר דערציילן דריי מעשות, עטס זאלטס אליין פארשטיין פון וואסארא סארט cases איך רעד. עטס וועטס אביסל פארשטיין. so איך רעד יענע וואך מיט א מאמע וואס האט א טאכטער איבער דרייסיג יאר אלט, און זי זאגט מיר די שידוך ציט מיר נישט. זאג איך, איר האט זיך נאכגעפרעגט? זאגט ניין, ס'ציט נישט. זאג איך נאכאמאל, נאך ווען איר טרעפט א בחור, אדער אייער טאכטער טרעפט א בחור, קענט איר זאגן ס'ציט נישט. אבער וואס הייסט ס'ציט דיך נישט? I don't know, doesn't ציט נישט. okay, גיי רעד צו איר, קענסט איר עפעס מסביר זיין? קענסט איר עפעס זאגן? האט א טאכטער איבער דרייסיג יאר, איך האב באקומען טעלעפאנס פון מיידלעך וואס ארבעטן מיט איר אז די מיידל זיצט און וויינט רוב טאג ווייל זי האט נישט חתונה געהאט און איר קינדער און איר אלע ארבעטארס דרייען אלע מיט וועמען זי ארבעט דרייען זיך שוין מיט carriages, ניין ציט נישט. אפשר פאר איר טאכטער ציט עס יא? איך האב נישט וואס צו פרעגן מיין טאכטער, ס'איז נישט מיין type ס'ציט מיך נישט. גיי רעד מיט די מענטשן. דאס איז א גרינגע מעשה. איך רעד יענע וואך מיט א טאטן וואס אפאר עסקנים האבן מיך געבעטן איך זאל ווערן involved. אין שטוב איז דא דארטן זעקס קינדער, איינע פון די קינדער א טאכטער האט מחליט גענוג געווען זי גייט אליין, ס'איז געווען דא involved רבנים, דיינים, די שענסטע רבנים מיט דיינים. די מיידל איז קרוב צו דרייסיג יאר און די מיידל איז געגאנגען אליין. און זי איז א כלה געווארן. די טאטע און מאמע זענען נישט געקומען צום תנאים, נישט געקומען צום ווארט, פארשטייט זיך, און מען גייט נישט חתונה מאכן, מען קומען צו מיר, איך זאל צוזאמשטעלן די חתונה, האב איך געזאגט פאר ווען מיט דעם, פאר ווען די פרשה, איך וויל גיין רעדן צו די טאטע, איך בין געווען busy מיט די טאטע אפאר שעה, און איך האב מסביר געווען, איך גיי חתונה מאכן די טאכטער, איך האב נישט קיין פראבלעם, אבער לאמיר רעדן מיט אים מיט הארץ, איך בין געזעצן מיט אים, איך האב פארברענגט מיט אים שעות, קאפ אין וואנט, נישטא וואס צו רעדן, איך וויל נישט, קודם זאל מען אפלאזן דעם שידוך, און נאכדעם וועט מען רעדן, יעצט איך בין איך בין געגאנגען איך האב גערעדט מיט רבנים וואס זענען דא געווען involved איך האב געוואלט מאכן זיכער אז רבנים ס'איז געווען דא involved חשובע אדמורים רבנים נארמאלע מענטשן וואס פארשטייען מען האט פרובירט צו רעדן מיט אים מען קען מיט אים נישט רעדן נישט דא ער האט נאך זעקס קינדער אינדערהיים קאפ אין די וואנט נאך א מעשה איך בין busy מיט א טאטן וואס האט א טאכטער פון אויכעט כמעט 27 יאר אלט די טאטע איז צוגעבינדן, ער האט אפאר יאר נישט געהאט קיין קינדער, און די טאכטער איז צוגעבינדן, מען קען משוגע ווערן, ער גייט מיט איר shopping, ער ברענגט איר lunch, ער ווארט איר אפ מיט די קאר ווען זי קומט ארויס פון די דזשאב, ער איז connected צו זיין טאכטער ווי פארריקט. פארשטייט זיך יעדע שידוך וואס מען טראגט אים אן, ער וויל נישט, ער איז נישט גענוג, ס'איז נישט גוט, ס'איז הער תירוצים, מ'האט אים שוין אנגעטראגן גאר געלונגענע מיידל, מ'האט אים שוין אנגעטראגן די בעסטע שידוכים, ער וויל נישט הערן, פארוואס? אן קיין פארוואס. יעצט, מ'טרעפט שוין א שידוך וואס איינער זאגט אה, די מיידל האט גוטע information אויף די מיידל, איינמאל מ'הייבט אן אריינצוגיין זאגט מען ניין ניין ניין, זי איז חתונה געהאט צו איר טאטן. נו אדרבה, כ'האב אים געגעבן דריי cases, דריי puzzles, כ'קען אים געבן אסאך מער, solve it! לאמיר זעהן, גיי מאך חתונה די מיידל, ס'זאל נישט ווערן דא פארלוירן צענדליגע דורות, און זאג דער יונתן שווארץ פארשטייט נישט וואס מיינט א טאטע און א מאמע. איך זאג נאכאמאל, בחורים און מיידלעך וואס זייער טאטעס גייען מיט די קאפ אין די וואנט, זאלן גיין אליין מיט דעת תורה, זאלן פרעגן רבנים וואס ס'איז דא plenty רבנים וואס וועלן זיי צוהעלפן, סימן טוב ומזל טוב יהא לנו ולכל ישראל, וועקטס אין קאפ ווייל אם לא עכשיו אימתי די זייגער ווארט נישט אויף קיינעם.